mehau beeri daya asilamatere amene ziigoyo ka abara agunna mwene atacintenowya andibiki sala aiwsallam na asilamatere nacinino ziigogu bono zigori kuna gana mehau beeri hoiyo ana akabu dagadi ganna abaratilasino asilama kurupai ka bara abalaga ka gunna lakari ko hini kabara anana gono drau kunani de asilama kasifa kabaray emeho bir hoy abara akegano tilasi nga mehau handu awuroyo

a nka abara au na diyan na mo n na diyan to se buru mabatu handuka handuka cere bara a bara handu an kube jibir jibirwaranza to da ya da kube jibirwaranza waranza da ya jibirwarza cere bana me handu chere, chere dea, dea handu cere uru noya oya da ya dina hannun dibina kube jibirwaranza waranza da ya handu. Au na da ka, ya ƙwaye na yana ɓaran otulasi warka abame hodi da ƴan kanin ya ɗaya kaniyon naniyya ɓaran otulasi da ya ɓaro haramu kanin anguna a binakunaka a kan kaniya kaniyya ma ɓu mehobe rikire ngasinti a hoyi ya Dea, da kwabinaiazangaa zangaya houni cifo nu dia ato ara hanzali e hanzari fonakaabamehokagk ka, ka hoi kanti anka dobu di ka kanti kani wakati kabaka dobu ka kanina niya kau ia wakatika asinii

aka bara ago ko sare wa ko naniu kabara har moso asubanatojina au warkan a ka me feri ko tama magarbi toko sadi wayoi anna hamyoi anna nanakagai akpase ka tamainabadee ɓozanireme asusara ame habo barano daida andibici salla llahu alaihi wasallam innor kpaikpaberi ana nga wena al'umma haifo kan bate dereyo bonyo au diri ngayo bonyo au nantila si no gabin mateni innor kpakpaberi ana wene taali za na wene al'umma nse da ya uh, warka bara ana haiti n'o, au dare ịgbanwu a ụdịrị haigbanwu a unna atila si na kwe elnor kwukwe ga kwe nna